Trąpejtka. Wiecie, najbardziej bodlawe są zawdy baby. One poradzą chopa do glacy dokludzić, co by już nie goda coś ich barzyło szkliwego. Przytrofiło się to kiedyś mojemu kamratowi Bercikowi od Majzliny. Tak ci go jego baba sztychowała, tak ci mu przeciepowała byle co i że chop nie szczymał i wybrał się do doktora. Panie doktorze, mam pierońsko u tropa. A o co się ozłazi, panie Bercik? Spytał się opaternie doktor. Ano, musielibyście mi coś dać na to, co by ten mój chopski interes półdeczko dukszy. No, na to, panie Bercik, to nie ma żadnej medycyny, ale mogę was skierować do takiego lazaretu, kaj wam ten chopski interes przeszczepią na srokszy. Nie godejcie, panie doktorze, kaj i kej by mógł tam się zakludzić, pyta się uradowany Bercik. Doktor dał Bercikowi skierowanie na operację, Bercik poszedł do lazaretu, a tamci mu zbajstlowali ten moderny przeszczep, przysznajdowali mu miasto jego ciulika trumpejtka od elefanta. No, można nie tak o blanksrogo trumpejta, ale trumpejtka od takiego maluśkiego elefantka. Jakoś ich pora tydni nie skorzy, przykwansko ci się uniuzać do naszego knapszaftu, do swojego doktora, ale ze srogim ślimtaniem. Panie doktorze, musicie mi, panoczku, z zaroski w te pięty uchlasnąć ta trumpejtka. A czemu? Co się stanęło? Nie poprawiło się mu pożycie ze waszą starą, albo co? Nie o to się odłazi. No to o to o co idzie, pyta się ten doktor. Wszystko ze moją starą było dobrze. Poradziłem jętlich wygodzić. No to wszystko jest ale do porządku, panie Bercik, prawda? Ja, ale mogecie się, panoczku, wystawić, mogecie się poszczelować, w wielach i oskorzy się jabłek do życi na folową.